Hello babsong Bahai tongbai wansugu norok jotono kahano tongbai nai babsong norok thamne lugoi mankana tamangke aro Poritosh deborma bin photo norok lugoi mankana gitini ang bini sakni kok sanai bini sakni kok tam sanai hingke Nwng hai ang hai chung hai public lukurok norok bono tamu comment khlai chung bo Tiprasa agi tongmani Tiprasa tam niya karkanke Tiprasa bini samung bo kaham kole matangya aborokno tangnani bagoi bo BJP joining rika piaba bo dino kaisa live bo Phai Kok Samani ang norno phonogu obon comment chung tola pore lainai bono chini Tripurani Tiprasa rok bono tam hene comment khailai tam hene comment khailai bono tui tam wansuk chung obono pore lainai heda ge video kichana na dinaro lai thangja khangrai ni happy hangrai tai tini ang onek din pore Facebook live hai na haite sama phai fikar tini ang Facebook live phai mani karon ngangkai kabangma kok sajatnai thumjagi tongkha tai baksa borok ni sungmung rok ano tui kabangma jorao kok sungmung rok tongmani rokma ang tini kisa sanani muchungkha jorano nasingi tongmani tabuni o jorao kisa kok sanani muchungkha tini ang tabuk ni jorani chini leaders jangnai rokni kokno kisa sanani muchungu kangi manile jorabai baksa gedalei jorano mosangriui ba kaham hamia bujinani chini borroni bong jotesto nangu do tini ang nai nekha jorawo bororok chini nga ngasu bini kok samani nang khana reglak chungmen chungnai lainai comment bono aro kubangma kok saka junar chairman abarono tuibo kubangma kok saka motharone kok saka chini borong manang Robindra Sani kok saka kubangma kok saka ang awaso sana thanglak phiaba chini tongko sungtongnai public bono tuye tamo wansuk tamo comment khai chung abono chung pore lainai ang khorokcha mungsanai sabo bahai comment khlaika aro saka Bodiram de Borma poila bo comment khlaika nini mukhangno ta phunuk sidi naisla ja khabo Omores debormo bosaka nungkok saya tongkhe chawo Poritosh nungkok saya tongkhe chawo bo bin Kok Samani kichapana chajakle haise ga aro saka te khorokcha Prosenjit official bosaka asukok ta rungdi da Poritosh nono bochung kaham no sinu nono bochung kaham kana sinu asukok ta rungdi chaka Manoranjan debon wasaka chai kam kore nini tomungke saya BJP ni rang manai kok ta sari Porimal debon wasaka faltu cherai nung bejalung nai Binu debon wasaka motha yakardi phiaba tamani bagai BJP bo Thang Radamala Poritosh Bangkim deborma bosaka o national parties khlainai rok norok wansuksi wansarok ni sui seleng te bufuru sisa sinai Buddhiram deborma bosaka adur aro seleng watung kaisang chali abo Poritosh saka Swades deborma bosaka kok kurung kok baino thuinai salcha blackmail kok kurung kok baino thuinai salcha blackmail ta khaidi buina Poritosh abo saka Swades deborma inge nai revive song tini asu bai thageko tini kubangma tongko song tongnai lukurok sabotam khlaya sabotam sawe thangmani tam khlaina hine samani abo lukurok muitu tongoblena tini o lukurok je muitu tongnai norok borok no o question Poritosh deborma no khayo tini nitamsa Saitoranjan deborma botam saka
विकास के भाई के सीएम नो मुक्तिदाता हुनै पजा रोजोरै रुसा क्वेश्चन अजित देवबर्मा Poritosh nungkok rumah bai Tiprasa yok sama mania nung ba kobor sibla jaga rusak mang tongo Kok sama bai simi Tiprasa rok yok sama ne manglak nung Tipramotha tongo Tiprasa rok yok sama malia ara ideology hamya Tiprasa ne kok sale hene je saoi nung BJP o sana hene thangmani phebanin bukhugo tini lukurok kaisa kok phano samani khanaya aboni bagoi tini sei lukurok nono tini koyekson kayo nung Facebook o okhoroi Facebook o nukjagoi o Tipramotha ni bisingo je tongnai borok no bhaige bibranto khlaiman nin kok thani bisingtui nung kok sawai da borok ne bukhano khegri mano amo chai tongma baisimi Tiprasa ro yok sama manglak abo koyekson kayo tin nadi joy jomatia botam saka nungle tamani bagoi laibo phaioi Tipramotha no hamya sakha ba laibo phai nin te kam kori diba tam nei bagoi nung laibo phaioi khali Tipramotha no yesi sul nung tabu kok saba nung sei Tipramotha no okhor thangmani nung Tiprasa ni kam khainani Tiprasa ni kok sanani hini je thangge nung nono to kok sama nugya khu sei borok tini abon correction kayo asuksi bubak rano hamjake party no hamya samani mane bubak rano hamya sama kolayo bubak rano hamya sama kolayo nung kobi ta bubak rano hamjak nai na যদি কবি bubak rano asungna hamjak na hingke nung tini bubak rane against nung thangai kok sawai dong tini abono public nono sungu abo bomtui hamjak mu amo bomtui bubak rano hamjak mu amo bomtui dofano hamjak mu tini phang ni buskango sawai dongo roman script ya tegumni language naituk di roman script ongka udhar fatarni language abo kubangma kok sawai dongo nungmo nini busajukno English medium no porri tongna tini roman script kok borok jodi manoi thangkaibo tini saljani bagoya mas kaisani bagoya kusungni bagoi tini nung asuno Tipramotha nung tongoi tongka hingkamu Tipramotha kok sabo kunung ya BJP hingai jakamo nung tini BJP bile nung tini abono toi kok tisai mano tini Vikas Debarma tokbukul khokti khungnani hanu sabono Tiprasa rokno khokti khungnani bezalungnai yakarglak phioglak kobangma domki hom bisabnori Tiprasa rokno abono toi nong ei sar Vikas amhaita sari samato tong kurui abono tini public nono correction kayo tini tamsa magnoli botam saga Phai cheklai di Tiprasa ni bagoi omhai kok rono saya tongke no janai abo hai bakwas kok rono saya tongke no janai abo nung je kok sawai tongmani abo nini bo 1 taka lab kuroi je sajak nai bini bo lab kuroi nini Tiprasa ni bisingo si busu kasawai busu basawai aro dusmani ajai tong kemane faida kuroi faida saboning nai buini borok ni faida nai nini borok ni kasaro jodi fight ngoi tongka faida buini borok ni nai abono tini sanani chai dokha tini omula debon tomsa gore mukhadape kala chosma dofani kok saimaya ke siringke tongdi dofani kok sake nono bokebo hunglak nung dofani kok sana thanglia nung dofani kok hi salia nini chesta hingke tabuk tamo bahai klai Tiprasa rokni bisingo walai bulai khlai riwoi Tipramotha rokno kagriwoi chung aro ADC buskango election tongo aro chung BJP miles naiman o BJP no bahai klai ADC bisingo dawoi chini Tiprasa rokno tebo barbat khlaiman abusi nini main nahar mongoi tongse tabo aro dofano hamjakmani nini kurikha dofani kok sanani nini thani o kok kurikha chung tini phang chung nugoi mano Facebook o Phai kok sama bai simi musanglak tini Poritosh busu joratui kobi borok tini Poritosh busu joratui dofano hamjaknai borok tini Poritosh Debarma busu joratui bubak rano hamjaknai borok chung abo bebak no phang nugoi manka kobangma borok no aro tangka Orpita Tripura bosaka nungkok ta sadi nai sileu nono tini Orpita Tripura sado tini Susanto Debarma bosaka kala
kala kala sadada kada sadada Poritosh nini o Facebook topon debor mo saka nini o Facebook live Phai Kok Samani 10% pun phano kok thik roi Mr. Poritosh nung BJP khai tai nini agi ni kok no sana nangya nung agi ni kok sana se nangya tai nung agi ni ideology no nung hamjakliya agi ni kok no nung hamjakliya agi ni borok no nung hamjakliya nung tabo agi ni kok sasawi nung tam miles nana ni chesta khai baro nung tam proof chesta phunungna ni chesta khai je party no nung hamjakliya nung o party ni kok nung sana nin thani अधिकार सिकुरी nung nini kok katama nung party no hamjakliya ideology hamliya Tiprasa ni kok saliya nung tau Tiprasa ni kok sanani jaga tongo mani nakha power tongo sorkaro achukjak central sorkar nung sadi tini nung thamani pasoi masung ka tini Poritosh deboro ni bukhutui Tiprasa omhai nango Tiprasa ni direct fund nango Tiprasa 125th amendment nango Tipra land nango abhai musa land rights nango abhai land rights nango abhai musa nin buku kokli able aboda nung Tiprasa ni kok sana hin thang tini abon bagai no tini o takuk sung no ko action khayo Facebook kok sawoi ni nung borok ni bukhano subayoi manano hine tawan sudi borok no pori paijak borok no sini paijak sei Poritosh Bahai tongmani tabo Bahai ungka abo phang sawe mano all Tiprasa yokna ni bagoi yok sama manna ni bagoi kafra layo sei Poritosh debor wa nunga suno Tiprasa do phano hamjakna hinge nung tini je Tiprasa do phano kebengoi tongnai nung borok ni yagrombai borok bai baksa rusaboi borok bai baksa tale kok sagla kamo nini bukhawo ongsuksa phano Tiprasa no hamjakmani jori tongkhange tini koroi ni bagano nung tini je kebengnai borok bai baksa nung thangoi kok sawoi nung tini tale borok bai baksa nung choli tong abo do phano hamjakmani lokhonya abo do phano hamjago hine phunukmani khlaiya abo do phano phalmani siklayo abo boba karna dhokari mani siklayo abo Tiprasa do pharok no murkhos hine nungwan sukmani siklayo Tiprasa do pham so murkholiya nini Facebook Phai Kok Samani bai Tiprasa rok ore pore ngano Tiprasa rok walai bolai ngano Tiprasa rok dol kaisani bisingo walai nungbai baksa thangai joining riwano abhai nung kuno dina ta wansukdi jodi omahai wansukoi nung Facebook live Phai tongkhanke nini bo bekar nini bo musa samungo chukya Tiprasa rok Bahai ka answer nani Tiprasa rok Bahai ka uttor nani abo Tiprasa rok mind to set up khlai paikha wansukoi paikha je chini bagoi busungoi tongnai rokno o busuno Bahai ka nornani nang abo Tiprasa rok already set up khlai paikha mind to omoi to tongde tini tam saka bimbol debon ma nungkhai Bahai dara David Mora singni bagoi hamya sawi mansa hongkeba nungbo sajaknai ta orotamo live Phai sana tongba labo lachiya thut noiso bimol debor ma nungkha buini bagoi sawai mano nini bagoi khekeba sawai miya ha tini abono question khay bimol debor ma nung lasinan dorkar da Poritosh lasina dorkar nung Bahai ka lasina dorkar hine angno tini sabo je motha kafrai tongo haisi chai togoi tongo tini motha ni thani rang korengoi mano tini Tipra motha ni thani fan korengoi mano tini Tipra motha khoroksa borokno chakri rioi mai angoi mano yaba tini mankhai tini painani abono Tipra motha na haria tini bobakra abono na haria tini bobakra na haru kusungle kusung nung mothang jaknani abono na haru ai ideology no nung hamjakliya tamgo hamjakliya ang saimia na nini mote nung maigo kokma saliya nung sungjakliya henoi sawo nung ringjakliya henoi sawo nung musa pus kotor berjakliya henoi nung wansuko nung sawo rang ektega matangliya omhai nung wansukana tini abono nung hamjakliya o Tiprasa ni kok saliya kuno guideline kore henoi nung sawo nung tabo guideline jaga thangjakle nung tini tamo musa samong khlai miya nung tini tamo musa Tiprasa ni bago kok sawai miya agini sei Poritosh to mahiya tini nirmohol sokjakmani abo songmoi to tongo
tini agini Poritosh singa tini kok saka mo aro tini BJP thangmani jagalo tini sei Poritosh debor matang nirmohol sogjak mano tu kok sawi malia tango sawi malia tini sei ADC jagano buisegoi nogor panchayat chanamna nai tongo tini abono tu sei Poritosh age ke Facebook live Phai phai pohela kok saw tini tango kok sawi malia nung BJP thangka ang BJP thangkai o kok ani bukhuga machangya ani party o kok choliya abote haini bagaro sawi mayo tini buskango titi ADC election tongo aro ang mungsasuk chance panglak o kok sana thangkai aboda dofani kok sanai aboda dofana hamjaknai tini kubangma borok proshno khayo tini sujata debor mosaka Poritosh nonobo jung kahamno sinibu bat pare naiso ang sinia fanangoi mano Poritosh deborma Bahai beba nono sinine borok bo hazar tongo Poritosh bo busu jora tui dud bai tukujak abo kubangma borok no nono bo sinijak nono bo cherjak nini bising phatar bebak no sawai manai borok bo tongo nung basu dud bai tukujak borok ya tini Deepak Chakma saka subjunar chairman manyani kha koija lachia dano koijak lachia dano rasa aro saka kha kufur debor masaka nung tamoni bagoi BJP o thangka na dofano hamjagoi de na power na rangni bagoi de BJP thangmani karon hingke dofani kok to 100% sawi maya tini aro chini takho kha kufur samani bisingo tamo power de nang rangni bagoi da nang na dofano hamjagoi da nang thang himani aro ekta no power tai rang dofani kok to aro actually kurui boro tongba sabo sanai tongba dofani bagoi Tiprasa bagoi sabo kok sanai tongba teni Tiprasa mantri ro tong sanai ke to tong kok saka ekta no sabai thango cher nai khok nai bezal tongo phiogya sudridi jora tongkho abai mangsi khana bole chong abai mangsi tini dual deborma bosaka nini kok ruma bai unglak kok ruma bai unglak Tiprasa no sini baja ge boloram bosaka je sapano sadi kuno samung nangya tamoni hinba nung anti Tiprasa party o tongo tabuk BJP party bo alliance tutui le Tiprasa rokni hamkrai nai khaba kuno example nini thani tode tong nung totally tabuk Tiprasa biruddhi party o tongo boni bagoi ang tabuk nono kuno ke support khai maya tai INPT groups khai tongke nung a kok no sana nangmani lubi Poritosh endi deborma bosaka goya deborma saka roman script sandi nong ang thaisingo barbar saka sandi roman script sandi sanmaya saimi abo bini ansu dom gurei haise bina su dom gurei bora Tiprasa na hamjaknai Tiprasa ni kok sana ni thangnai bode saimaya pushpajoy rupini nung Facebook go mukhang ta phunukchidi nini busa rogle English medium go porinai kuride nung kisa nung kaisa kok de saka roman script ni bagoi bo sawai maya bini thani dom goroi je jaga borong ni mukti data chini Tripura ni CM roman script riya inai samani jaga borong ni asu dom da tongba abno tu kok sanane dom goroi sawai maya borok buskang ni achuk thai nango power nango rang nango nung je sabano sawai tong amar kichu dorkar nai আমার খালি লাগে পাওয়ার টাকা লাগে তুমি যা বলো বলতে যাও বরং মাইছে সুমাত দেবর মবসকা আরি নুং আগি সামানি তঙ্গো 5 লাখ বেদক খাহিনই নুং ন আবনি লুপ
nung na abon dok nung sajak bole nono rang bedoka tipra motha tongpro 50 লাখ Phai Ika o jora khai nung thang yako yango kicha suda mano yango kicha sura atki naruk mano nge yango mana ni nuhur liya nge nung thangoi paika tini sumat debor mani ko ek chono ungkha joitika debor mo saka ungkha nung asuk sap sapai runa nanglia nung runa nanglia nung sabo nung tamo nono borok sinijak saboni tamo sanani tamo saya nung asu phaibo sana nangya nungbo duche dula wa incha ne ya tumbi nono sinijak ko bangba aro saka ramja jomatia tipra motha party yakar kha kaham kok phia tamoni BJP joining rukha buji maliata nogo asugoi tongkhe chakamota takhuk nung kubui kok safana kok important kurui kok important kurui aro saka thangde molsom bosaka nung asukhe bubak rano hamjaka hunkai tabuk bo jaga tong boni demand rok tamoni support khaya nungba tabuk manik saha jindabad honoise chirikhok tongla manik saha jindabad hini chirikhok tongnai borok nini dofani kahambo saimano takuk jini takuk thangte saida manabo ও সাইনিয়া আরে পরিতোষ তুমি তো বেশি দিন হয়েছে না তুমি এটা লাগেনি যদি এটা লাগলে তুমি চুপচাপ থাকো আবার সাজা গাইছিস বাহাই খলে বরক নংবু লাইরিমান বাহাই খলে বরক ন তেপ্রা মথানি বিসিঙ্গো নুং তাগে তঙ্গই ফাইজাক কক সাওই কক নি বিসিং তুই নুং বাহাই ওয়া লাইরি বু লাইরি ওই nung tipra mothar no sakagoi man abo se nung chai tok di jodi amai nangkangge abo bono direct phang saka gebo abo no samong tangoi dong aise hangte bisi poriglak gobang ma dong 300 400 kome arotte khorksa saka era tipra ha bosaka nung sak no wansugoi nai wansugoi naidi Poritosh nungle busuk tiprasana hamjaka ba nung sak se thik kurui right ko nung sak thik khlaigari tiprasana hamjago in sama bai tiprasa labar ngoi thangya nung tiprasana hamjago hingke tiprasani bagai nung kokma sanai tiprasani bagai makha purumnai je tiprasa rok imang nugoi tongmani yoknani musungoi tongmani o yoknani musungma jaga nungbo engage mangnai nung baro soba ma khainai nung baro ma chiriknai abono se chung tiprasa labareno tiprasa dofano hamjaknai yang bukhuk bakai sawai tongo tiprasa na hamjago samungkai tangoi tongo tiprasa ni against ye stage thangai nung rosap to sawo tipra motha neta amahai tipra motha neta amahai khlaya ang Poritosh debor makha khainai pheba nini bisingo hinke o tiprasa ni anti je bubagrano hamjago hinoke sawai tongo nung phya je bubagrani ideology khai nin bagai rong ngi tamno hamjago ma khlai khaba tamno dofano hamjago ma khlai khaba bubagra je tiprasa ni bagai kok sawai tongo je tiprasa no mungsa suk riwai da mano tini obok khana man khenge khana pai thangnai na aboya kusungni bagai kalangnani abono chai togoi botini se ব্যক্তি luxury life tongoi mano London America nok pai tongoi mano tini nung hai satung bising wati bising harpek bising himboi se ব্যক্তি borok je janani nungnani obak kure borok khaisigoi tongla khamo na politics khayoi borang ajinani bini mai em norokhai tiprasa no thokayoi politics khayoi kicha sura bank account sanam narok mano norokni thot norokni thing abahai phe bobagran thani o rang paisa bo bin thani je tongmani bhagwan bono onek rikha haisi god bono onek rikha bin thani tongo aboni bo bini loop kurui ang bank balance sanamani nono future nini future no bright khaida mano obossi bo chaito gobangma borok bai khukti musujago gobangma borok bai
juta bai bunani hinjago kubangma borok bai bukhuk sitara sajago hinjago tai phano nona yakare thangya tamni bagai nung hinmani bai ani Tiprasa rok yogoi manglak nung hinoi tongdi ang samung tangnai ani Tiprasa ni bagai amhai khlai tini kaisa na haroi ni to phano phiokna ni bagai mo samung tangoi tong tini aro nung hai Poritosh debor mane ekta kala rangda chakhabo tini nung hai Poritosh debor mane nukhungni 1 kg mairong bono rina ro nangkano rina nang yanagले nge nung tini Tiprasa ni Kok Samani ne BJP thanai nung tini tangwai sawai maya ba roman script no tu nirmahal sokjak mane tu nung tang sawai maya no arono phangphang sijago nung thokai nung lubi nung rangse nango dofaya nung wansugo central of BJP rajya of BJP aro thangkaisi mala malonai tini o motharong thani ADC fan phaiya o motharok gram pahar develop khlaimaya fansi rohoi angka bahai develop khaimanai ba tini kubangma ADC elakao chakri khainai pension mane asukjak pension fan maya borok tini cheri kholajak tini ADC rina musungo bahai rinai ba je ADC elakao chakri khainai rokno o beton rinani si o rangkologya nge porno pension bahai rimane rimaya tini aro hai noroni BJP bodol phaya kanai Tipra mothana ungli khaya kanai nor Tipra mothani hamya karinani araw nor chaitu noroni bo bebak jumla ang o last o kaisano purinai milon Tripura bo saka tam saka nungbo batparno nungle tei boro ni kaham tabukhe manik sahani gulami se ungoi matongo Tiprasa ni bagoi kok thaisa phano sawai maya MLA minister neta petua rok BJP leader Tiprasa rok kubikok angte por nathanglia kubikok chungnukhai joto petua no mahinai bohok ni bagoi tini BJP ni bisingo bo power kori borogya GSB pinde borma power kori borogya Tiprasa kok sawai mano tini mantri Vikas deborma chikon bikon pusia Tiprasa hamkre mantri tini kok program script no tu Kok Samani bini odhikar tongo 100% tini reboti Tripura Kok saidaman Kok Samani phake bobagran family no target khay Kok Samani amsuk no tini promote riang MLA Kok Rasa sawai maya tini mantri Rampodo Jamatia Kok Rasa sawai maya tini Santona Chakma tongo saidaman sawai maya tini tebo tongule abo joto Tiprasa ni bisingo khobjago tini Tiprasa ni kaham nai nge noraka bo buti kaham nai bo kaham no te nai to je kaham no buisano chiri khoglai tongo roman script tini bosor kaisani chobaya 15-16 bosor choba choli tong tini o chobano norokni o muktidata CM ekta ward bai no chengra sanabori amano tu norok kok saimia khali ADC dokhol khainani ADC seknani sabo dokhol khaisisi sabo seknani kok sasisi Pakistani rok norok sama khanana Kashmir chungnanani borok si seknani kok sao Bangladesh sama khana kana Bangladeshi rok North East no segoi greater Bangladesh namani seknani kok borok ni bukhung ni se okoro norok seknai saoba sabon yakni sengnai Tiprasa ni yakni segoi wansano rinai haina bole seknani norok Bangladeshi da norok Pakistani da seknani kok norok ni bukhugo machangya je tabuk Tiprasa ni yago tongoi tongmani abono se sungtebo bahai khlai strong khlai Tiprasa ni tebo kaham wansuklai man abosi norok chai tongna norong thani abo kore seknani bunani toknani domki khoknani abo se norong thani abo de Tiprasa ni pride khane norok Tiprasa na hamjaknai Tiprasa ni kaham wansuknai mial sa Vikas deborma tamsa je 14 jona tongmani 13 jona tongmani ADC o MLA soho mantri soho MDC soho romboy abo si buskangho tonglak ang busu kam khai tong sai daman Tiprasa ni bagone tam kam khai kano je jaga
Tiprasa student o scholarship maya nono phone khlai sungka sar chung mahai tribal welfare office of Phai chini scholarship ni byapara hai sao aro sinung student nung sitaisa madra bero norok ni chaya tong nata buike jo tomano nor khatang maya na norok ni kagos chaya na esob student bai sida norok ka hamke kok saya je bikas de borma norok khana bo khorokcha mantri Tiprasa hamkrai mantri je Tiprasa sabo maya ungoi chiri khoglai office in dugar boy Tiprasa rok buni do phano Tripura norok khana ga je wanjui do farok scholarship maya office thango khaisik laimani chirik laimani amphai norok khana only Tiprasa rok bai ungo tamung na nang nung khoroksa Tiprasa minister tongai nung Tiprasa hamkrai minister tongai tini abo do phano hamjaknai bororuya phang kai sini mano phang kai sini ri bab jong haise amorok politician bo hine me aborok no borok hingke bai thangni baga ajinani busano english medium porinani yangkai roman script nangya hine borok sawi dong abo busana pha english medium porido yang Tiprasa ni baga hamgrai khlai hini tongo hatai kotor korol ni nok tango tini yang Tiprasa ni hamgrai Tiprasa ni parawo develop khayu hono rigana kangsa bagoi yangkai bank balance supungo borok hai tong boroni jung sinina ngai bono buskang election se election nini je yesi nini magana takibdi chua glass thaija bai mangso phonsa bai 500 টাকা rang bai nung sak no ta phaldi nini dofa no nung ta phaldi haise nini o yesi no nung nangmani jagao nini yesi kongsa nini life change khlaimano haise nini dofa no khaksamani roimano nini o yesi kongsa bai ngang abono koinai gobangma jung 70 75 বছর 75 76 বছর tabuk jung politics khai pheka vote roi pheka mangso phonsa bai paijakha chwak kap kaisa bai paijakha phiao omhai jora tabuk korikha tabuk Tiprasa rok bai educated gobangma dong lekha pora sijak nukjak dunia nukjak digital tabuk asu thokai jangna jora korikha ta thokai jak seri abono sao tini o Poritosh hai borongno bonor sinna dorkar sabo Tiprasa ni bagai kaham wansuk Tiprasa ni bagai sabon nang abonor bo wansuk nai haiji ngengte bisi kok sana thanglia babsong kuangma kok saka chayaro tongkai norok nakare mano nakare ridi nge norok wansugoi tongkai tini o video nayai kisasung norok ni thane wansung ong phagengke norok bo comment bisungti norok ni wansung mani tamo norok share khai mano hambai paithokjar kongoi tongmani bagai malai nai norok bai next video